Jezioro Genewskie skupia wokół swoich brzegów dwie najważniejsze instytucje piłkarskie na świecie – FIFA i UEFA. Z obiema w 2015 roku w otoczce skandalu pożegnał się jeden z największych piłkarzy w historii futbolu – Michel Platini. Francuzowi zarzucono, że w 2011 roku przyjął nieuprawnioną płatność od Seppa Blattera i w ten sposób pozbyto się go ze stanowiska szefa Europejskiej Federacji Piłkarskiej, a także powstrzymano przed kandydowaniem na stanowisko prezydenta FIFA. Platini cały czas mieszka w Szwajcarii, w niewielkiej miejscowości Genolier, oddalonej dosłownie o kilka kilometrów od miejsca, w którym się aktualnie znajdujemy, czyli siedziby UEFA, do której dziś nie ma wstępu, a którą codziennie mija samochodem po drodze do Genewy. O zawieszeniu, o życiu na piłkarskiej banicji, o kontrowersyjnym wyborze Kataru na gospodarza Mistrzostw Świata w 2022 roku porozmawiałem z Platinim tutaj w Szwajcarii i ten wywiad w całości możecie przeczytać na sport.pl. Czy Platini kiedykolwiek wróci jeszcze do światowej piłki? Z rozmowy przeprowadzonej z Platinim wynika, że ten powrót rzeczywiście jest bardzo bliski. Krzysztof Marciniak, Kanal Plus, mój francuski łącznik, który przy tej rozmowie był w obawie przed językiem angielskim Michela, ale te lata spędzone na stanowisku prezydenta UEFA no jednak dowodzą, że ten angielski mimo obywatelstwa francuskiego jest ok. Stereotypów, które są o Francuzach, poradził sobie bez problemu w języku angielskim. Czasami sobie dopowiadaliśmy jakieś rzeczy po francusku, a co do tej deklaracji, Michel Platini to jest wytrawny polityk, który unika takich jednoznacznych deklaracji, więc on zostawia sobie otwartą furtkę. Mówi tak, wrócę, kiedy będę się czuł potrzebny, kiedy znajdę takie miejsce, w którym moje kompetencje będą w świecie futbolu należycie wykorzystane, ale już jeżeli próbowaliśmy wskazać te różne ścieżki, no to tak unikał tutaj jednoznacznych deklaracji. Czy to będzie posada UEFA? Raczej nie. Powiedział, że nie chce też pracować w klubie. FIFA Pro, taka informacja, która pojawiła się kilka dni temu w francuskim L'Équipe. Niespecjalnie widać było, że to jest coś, co grzeje Michela Platiniego. Natomiast on w innych też wywiadach tak podkreśla, że ja prędzej czy później wrócę. Natomiast trudno w tym momencie określić, jaka to miałaby być funkcja. Wybory w Federacji Francuskiej są w tym roku. Nie wiem, czy to jest miejsce, w którym Michel Platini by się odnalazł, bo nie chciałby schodzić półkę niżej. Skoro był szefem UEFA, dlaczego miałby być szefem tylko Federacji Krajowej? Tak, zachęcamy oczywiście do przeczytania przede wszystkim wywiadu na sport.pl, bo tam jest mnóstwo poruszanych tych politycznych, bym powiedział, kwestii, sporo też takiego wylanego jadu, żalu ze strony Platiniego, właściwie strzelania w stronę Blattera, w stronę Gianniego Infantino, czyli obecnego prezydenta FIFA, który, jak powiedział, zamroził go, czy zawiesił go nie na 4 lata, które to zawieszenie już się skończyło, ale de facto na 8 lat, tak żeby nie mógł mu zagrozić ewentualnie przy kandydowaniu na stanowisko szefa Światowej Federacji, no ale jednak widać, że mocno to przeżył, przetrawił i chyba chce zrobić już właśnie ten krok do przodu. Takie wsparcie, o które też pytaliśmy Michela Platiniego, czy on je otrzymał od swoich przyjaciół, znajomych, w końcu ma ich bardzo wielu w tym świecie piłkarskim, no raczej mówi, że jest rozżalony, że tego wsparcia brakowało, że ono było takie bardzo ciche, dyskretne. Nawet porównał to do takiego wypadku samochodowego, kiedy ktoś leży na ulicy, ty przejeżdżasz sobie obok, cierpi, a ktoś mówi, tak, ja cię wspieram, trzymaj się, wszystkiego najlepszego, ale nie udziela ci żadnej pomocy. Takie wsparcie się pojawiło, to jest ciekawa sprawa w wywiadzie dla francuskiego radia, kiedy Michel Platini udzielał wywiadu i w pewnym momencie prezenter mówi: słuchaj Michel, mamy dla ciebie taką specjalną wiadomość. I w tym momencie z offu wchodzi głos obecnego prezydenta Emmanuela Macrona, prezydenta Francji, który wygłasza wręcz laudację na temat Platiniego, mówi, jakim był wspaniałym piłkarzem, jak bardzo ceni jego dorobek i tam pojawia się taka fraza: Michel, proszę, wróć
to będzie dla mnie bardzo ważna sprawa, to będzie dla mnie przyjemność, jeśli znowu będziesz w świecie futbolu. Ale na obiad nie ma co go zapraszać. Platini powiedział, pomny tego, co stało się po 2010 roku i lunchu, obiedziu u Sarkoziego z kolei, kiedy zarzucono mu dopingowanie tej, powiedzmy, kandydaturze Kataru na gospodarza Mistrzostw Świata w 2022, to powiedział nam, okej, ja się do tego przyznałem jako jeden z 15 gdzieś tam wspierających Katar ludzi i przez to zostałem napiętnowany, bo mówiłem o tym głośno, mówiłem o tym otwarcie, więc ja dziękuję za takie obiady. Też zresztą był zaskoczony, że tam emir Kataru zresztą w Pałacu Elizejskim w ogóle się znalazł. Tak, bo to musimy wprowadzić jeszcze taki kontekst, może ktoś tego nie pamięta. 2010 rok, tuż 3 tygodnie przed wyborami gospodarzy Mistrzostw Świata w 2018 roku i 2022 roku. Wiemy, że oba te wybory były dosyć kontrowersyjne. Michel Platini dostaje zaproszenie do Pałacu Elizejskiego od Sarkoziego i tam przychodzi i nagle pojawia się ni stąd ni zowąd emir Kataru, co dla Michela, tak jak powiedziałeś, było ogromnym zaskoczeniem. No i ta sama rozmowa postawiła go w bardzo niewdzięcznym położeniu. Pytaliśmy też o przyszłość, czyli Euro 2020. Posadziłem przed kamerą również Michela Platiniego, więc posłuchajmy, co o Euro 2020 sądzi sam Platini, czy wybiera się, czy ten format, który zaproponował na 60-lecie UEFA, na 60. urodziny Europejskiej Federacji, cały czas podtrzymuje, czy to jest coś dobrego dla europejskiego futbolu? Je pense que pour l'anniversaire de l'Euro, je pense que c'était une bonne chose d'ouvrir l'Euro à beaucoup de pays, qui a plusieurs avantages. Le premier, c'est de permettre à des pays d'accueillir l'Euro sans faire beaucoup de frais, comme l'Azerbaïdjan, la Roumanie, la Hongrie, l'Écosse, l'Irlande, qui ne recevront jamais l'euro, mais ils auront une fois dans leur vie l'euro. Deuxièmement, c'était important aussi d'amener l'euro chez tous les Européens. Dans des périodes un peu difficiles comme en ce moment, c'était bien d'amener cet euro dans tous les pays. Donc, je pense que c'était une très très bonne chose. Je suis toujours persuadé que c'est une bonne chose. Je ne suis pas responsable de l'organisation. Moi, j'ai choisi mais après, je n'étais plus à l'UEFA quand ils ont choisi l'organisation. Je ne sais pas, je ne peux pas répondre. Le favori est en principe le champion du monde. S'il est champion du monde, il peut être champion de l'Europe. Il y a une très belle équipe, il y a une belle génération. Ils ont l'habitude de gagner. Ils peuvent faire le doublé, oui. Mais après, ce sont des matchs de coupe. Match de coupe, tout peut arriver. Je pense que le tirage au sort, c'est pas un problème de le comprendre ou pas le comprendre. Le tirage au sort, c'est un tirage au sort, c'est quelque chose de pas très important. L'important, c'est l'organisation de l'euro. Et je pense que l'organisation de l'euro sera bien. Deuxièmement, de pouvoir permettre à des petits pays qui ont gagné leurs droits à travers une autre compétition de venir, je trouve que c'est une bonne chose. Une idée principale, c'est que tout le monde peut jouer et tout le monde peut gagner. A więc Platini, Krzysiek, podtrzymuje, że sam ten format jednorazowy, to podkreśla, jest w porządku. Ja też, szczerze mówiąc, bardzo bym się do tego nie czepiał. Rozmawiałem też z obecnym prezydentem UEFA, Aleksandrem Czeferinem. On powiedział, że okej, nie jest wielkim fanem, ale faktycznie jednorazowo, być może jako taka celebracja futbolu w Europie, nie jest to nic strasznego. Największe chyba tutaj spięcie jest między tą grupą A, Baku, Rzym, że na tle innych jest to nie fair dla drużyn, które będą musiały podróżować między Włochami a Azerbejdżanem. Tak, zmienianie stref czasowych. Ja osobiście mam inne zdanie. Mi się ten format w ogóle nie podoba z tego względu, że uważam, że turniej organizowany w jednym lub w dwóch krajach ma swój taki niepowtarzalny klimat i to jest takie święto futbolu w danym miejscu. Czuć bardziej tę atmosferę. Dzisiaj to tak jakbyśmy zorganizowali kilkanaście czy kilkadziesiąt meczów takich jednorazowych o finał na przykład Ligi Europy czy Ligi Mistrzów, czyli jedno miasto dostaje na 2 dni
swoje święto, zamykamy stadion, tam się organizuje mecz, potem wszyscy stamtąd wyjeżdżają i przenoszą się do innego miasta. To jest też niewygodny format dla kibiców, którzy muszą podróżować. Począwszy od bardzo wysokich kosztów, od trudnej logistyki. Bardzo trudno będzie śledzić losy swojej reprezentacji, jeśli masz latać z jednego miejsca do drugiego. Oczywiście grupa, powiedzmy, Budapeszt-Monachium, spoko, jedziesz sobie samochodem w jedno, drugie miejsce, nie ma problemu. Ale bądź teraz kibicem reprezentacji Włoch i leć sobie Włochy do tego akurat baku. prawdopodobnie będą grały wszystkie swoje mecze w Rzymie, tak, ale tak. jej przeciwnicy Azzurrich już niekoniecznie. Zostawmy to. Platini odnosił się generalnie do współczesnego futbolu bardzo mocno, bo o to go pytaliśmy. Widać, że jednym z jego najgorętszych, teraz takich najmocniejszych adwersarzy to jest jednak Gianni Infantino. Gianni Infantino, który a propos rewolucji w formatach piłkarskich wprowadził 48-drużynowe Mistrzostwa Świata, powiększa też klubowe Mistrzostwa Świata. No jest to ewidentne, chyba tutaj nikt nie ma wątpliwości, połączenie z tymi pieniędzmi, które mają ogromne znaczenie w piłce, które rosną w astronomicznym tempie, zwiększenie drużyn, to również sprzedaż praw telewizyjnych, wprowadzenie ekip słabszych, ale które później też mogą wesprzeć Cię ewentualnie w głosowaniu na stanowisko szefa FIFA i tak dalej, i tak dalej. De facto no tutaj Michel Platini sprowadza to do prostej zależności. Chcesz utrzymać się przy władzy, musisz mieć jak najwięcej głosów poparcia. Więcej głosów poparcia zdobędziesz, jeżeli więcej będzie tych sytych, więcej drużyn, czy więcej też federacji zostanie dopuszczonych do tego stołu, na którym jest ta uczta. I taką zależność Michel Platini widzi, czyli to jest bardziej polityka niż dbanie o rozwój futbolu, o podniesienie też poziomu tych poszczególnych imprez mistrzowskich. No to Michel Platini, futbol versus pieniądze. Jak widzi to Francuz? Ceux qui aiment l'argent veulent toujours faire des autres compétitions qui rapportent encore plus d'argent. C'est les compétitions qui font l'argent. Si vous prenez le tennis, pareil, il y a l'ATP en ce moment et il y a la Coupe Davis qui ont changé. Pourquoi? Parce que c'est les compétitions qui amènent les droits de télévision, qui amènent l'argent. Donc, si vous voulez faire plus d'argent, il faut faire d'autres compétitions, plus de compétitions. Dans tous les sports. Et tous ceux qui sont élus veulent donner toujours plus d'argent à ceux qui votent. C'est la politique. Si les Polonais est un petit pays, si la Pologne est un petit pays qui se qualifie pour la Coupe du Monde, je pense que tous les fans polonais seraient contents d'avoir une Coupe du Monde à 48. Maintenant, faire une Coupe du Monde à 48, c'est bien pour les élections, c'est comme l'argent, c'est bon pour les votes. Mais après, pour la qualité, non, parce que déjà, à 32, en Russie, elle n'était pas bonne, la Coupe du Monde, donc 48 serait encore moins bon. Ça va toujours grandir, pour une seule bonne raison. C'est qu'aujourd'hui, le football est un jeu mondial, pratiquement le seul jeu mondial, mais les trois plus grands et plus riches pays ne sont pas encore là. Les États-Unis, la Chine et l'Inde. Le jour où ils vont venir, ça va être encore plus grand. Kolejna paląca kwestia w światowym futbolu to oczywiście VAR, który mamy chyba wszyscy wrażenie nie funkcjonuje najlepiej, zwłaszcza w Premier League. W Premier League, która niektóre sytuacje wkłada pod mikroskop. To jest już laboratoryjne właściwie działanie sędziów czy też tych ludzi, którzy właśnie siedzą przed monitorami. Absolutnie VAR Michel Platini miażdżył i dalej miażdży, jest jego ogromnym przeciwnikiem. To prawda, mówi o tym, że dajemy dzisiaj szansę, żeby się pomylili piłkarze, pomylili się trenerzy przy wyborach personalnych, ale nie dajemy żadnej szansy, żeby się pomylili sędziowie. Oczywiście te argumenty można znowu odeprzeć. Przypominamy sytuację, kiedy Thierry Henry dotyka piłki ręką w meczu z Irlandczykami, przez to wypaczony został w ogóle skład Mistrzostw Świata w 2010 roku, a Michel Platini już tak poza kamerą, możemy to zdradzić, tak zbywa to, mówi, no Irlandczycy dostali rekompensatę 5 milionów euro, więc w sumie sprawa została w jakiś sposób tam załatwiona. Oczywiście mówi to z perspektywy Francuza, który dopingował swojej reprezentacji, chciał, żeby ona pojechała na Mistrzostwa Świata, natomiast VAR miał sprawić, że takich błędów nie będzie. A mówi, że przełożył tylko problem w inne miejsce. Zresztą też obrazowo bardzo nam pokazywał, jak działa VAR, tak? że można tutaj dołożyć wiele też od siebie. I to jest świetna rzecz. Kamery tego nie zarejestrowały, bo to już było po wyłączeniu. Kiedy Michel Platini, opowiadając nam o tym, jak działa współczesny system VAR, mówi:
Tomek, dotknij mnie. I Tomek go dotyka w ten sposób, a on w ogóle rzuca się, niemal wywrócił stolik, przy którym siedzieliśmy. Tak wszyscy się obejrzeli w tym hotelu, co jest grane, a tu Michel Platini w takim włoskim, powiedziałbym, stylu pokazuje, jak można oszukać oko kamery, jak pewne rzeczy pokazane w zwolnionym tempie, pokazane w przybliżeniu są odbierane zupełnie inaczej niż to, co się dzieje na boisku. I dzisiaj Michel Platini tak naprawdę apeluje: dajmy z powrotem władzę sędziom, którzy sędziują na boisku. To oni sytuację widzą najlepiej. Ewentualnie oni się mogą wesprzeć powtórkami wideo, natomiast nie oddawajmy całej władzy w ręce tych sędziów, którzy siedzą gdzieś w zamkniętej puszce, w zamkniętym pomieszczeniu, nie czują meczu. Kilkaset kilometrów od stadionu. Dokładnie. I wydaje się, że taka rewolucja z tego, co słyszę w lutym, może faktycznie być, że VAR jednak zostanie gdzieś lekko stłamszony lub też sędziowie po prostu będą mieli ponownie większy wpływ, bo chociażby dzisiaj sędzia liniowy może nie podnosić chorągiewki w ogóle i poczekać, nie powinien podnosić tak, jej na rozwój sytuacji, żeby nie narazić się później na krytykę, że popełnił błąd, a tak jak powiedziałeś, czy powiedział Platini, błędy mogą popełniać piłkarze, mogą popełniać no nie wiem, trenerzy i tak dalej, ale nie sędziowie. Je pense qu'à l'arrivée, ça ridiculise les arbitres, ça coupe les émotions, sans rentrer dans tous les détails. Ça n'enlève pas les problèmes, ça les déplace. Mais il y a deux choses. La première, c'est encore toujours la même chose, c'est un arbitrage pour les riches. Et la deuxième chose, si on met un arbitrage vidéo, c'est que les arbitres ne sont pas bons. Les arbitres qui ont décidé de mettre la vidéo, c'est-à-dire qu'ils ne croient pas en leurs arbitres. On peut accepter qu'un avançant loupe un but, on peut accepter qu'un gardien de but fait une bêtise, mais on ne peut pas accepter qu'un arbitre fasse une erreur. On parlait du fair play, mais un arbitre il peut se tromper. Ostatnia taka rzecz, w której oddamy Michelowi przed kamerą zdanie, no to musieliśmy jako Polacy zapytać o Roberta Lewandowskiego, ale w takim, powiedzmy, szerszym kontekście, czy to jest w ogóle najlepsza dziewiątka jego zdaniem na świecie. Też to jest dobre odbicie do tego, jak rozegrał się plebiscyt France Football. To posłuchajmy może, co powiedział Michel Platini, a później my się do tego odniesiemy, bo myślę, że ta perspektywa Michela Platiniego dużo nam wyjaśni. C'est difficile à dire. Je pense que Lewandowski est un très bon joueur, c'est un très bon avant-centre. Maintenant, de dire que c'est le meilleur attaquant au monde, il est parmi les meilleurs. Il joue dans un grand club, il a des bons joueurs au retour. Maintenant, c'est un très bon joueur. Dire le meilleur, c'est compliqué. Il y a Mbappé qui est numéro 9. Neymar peut être un joueur à numéro 9. Hazard peut être un numéro 9. Ronaldo peut être un numéro 9. Messi peut être un numéro 9. Et là, aujourd'hui, voilà, on parle d'attaquant, on parle pas de numéro. Szeroko traktuje pozycję numer 9, bo zaczął się zastanawiać Robert, najlepsza dziewiątka. My oczywiście twierdzimy, że klasyczna, typowa, taki targetman, tak, ale Platini z tym się nie do końca zgadza, wrzucając też do jednego worka i Mbappé, i Neymara, i Hazarda nawet, którzy wiadomo, że dziewiątkami nie są, ale okej, traktujemy to chyba jako zawodników, którzy, nie wiem, jak Messi, Ronaldo strzelają gole. Chyba, nie wiem, czy do końca nas zrozumiał, że chodzi nam właśnie o tego środkowego napastnika, ale stwierdził, że... Nie chce się bawić w cyferki, tak. Nie chce mówić, kto jest numerem 9, a kto jest numerem 10, albo przecież Messi też najczęściej atakuje ze skrzydła, Karim Benzema to też nie jest taka typowa, powiedzmy, dziewiątka, więc z kim tak naprawdę miałby porównywać Lewandowskiego? No wrzuca to tych wszystkich zawodników do jednego worka i mówi jasno, no słuchajcie, no trudno dzisiaj powiedzieć, że Lewandowski jest najlepszy. On gra w dużym klubie, ale czy jest najlepszy? No jak słyszymy, Michel Platini nie podziela tego naszego entuzjazmu i to też rzuca światło na te wybory France Football, że z naszej polskiej perspektywy mówimy tak, Lewandowski królem Polski, Lewandowski jest najlepszy, nie ma dzisiaj lepszego napastnika na świecie, ale świat futbolu może to widzieć inaczej. Docenia też innych. No i co, to tyle właściwie, jeśli chodzi o taki ekstrakt z tego, o czym Platini mówił na temat światowej piłki, na temat swojego zawieszenia FIFA, UEFA, którą nazywa bardzo mocno
mafią, czy też podobną, jeśli chodzi o działanie do struktur mafijnych. Zapraszam przede wszystkim do wywiadu na sport.pl obszernego, w którym tam jest już bardzo mocno zgłębiona sytuacja, w której Platini od 2015 się znalazł i w której i takie odbicie, bym powiedział, też do jego najbliższej przyszłości. Krzysztof Marciniak, Kanal Plus, dziękuję Ci bardzo. Tyle z Genewy. Tomasz Włodarczyk. Do zobaczenia.